Azul a Ḥmed Aberkan, azul a gma. Acu k-yuɣen akka? Susem kan. Awten-iyi. Anwa k-yewten? D aqbayli. Ah, kan akka, degger-iyi-d. Anwa k-id-ideggren? D aqbayli. Anwa akka sliɣ heddren fell-ak? Anwa akka iheddren fell-ak? D aqbayli. Kellex-ik yiwen. Lɛar ikellex. Anwa? D aqbayli. Ay yettnadi fell-ak yiwen. Ad k-yeɣleḍ. Anwa? D aqbayli. Ah, i win iheddren fell-ak yebɣa ad k-icemmet, anwa? D aqbayli. Azekka ad twaliḍ ayen yenḥa fell-ak yiwen. Surtout mi truḥeḍ ɣer Fransa. Wissen wi t-ilan winna, d aqbayli. I win akkenni imi tettaliḍ i ssellum, ijbed-ik-id deg uqejjar, d aqbayli. Ah, wa k-yebɣan ayen n diri, ɛni a Ḥmed? D aqbayli. I win ak-id-ikkaten s yeẓra, d aqbayli. Ay ifeddex-ik, ifeddex-iyi. Anwa k-ifeddxen? D aqbayli. Anwa k-izenzen ɛni? D aqbayli. Ar iǧadarmiyen, ah? Ay, d aqbayli, ay. I win k-izenzen ar ipulisen? D aqbayli. Anwa i d aqbayli-agi? D acu-t uqbayli? Ah, tura truḥeḍ tuɣaleḍ-d ar wayen yelhan. Tura i k-d-sfehmeɣ nekk d acu-t uqbayli. Aqbayli d yiwen yettawi tlata tebyirin ar yiwen uqbayli. Bac ad teẓreḍ anwa i d aqbayli, d acu-t uqbayli. Yettawi tlata tebyirin ar yiwen uqbayli. Kul ass. Yettaɣ-d ɣur-s tlata tebyirin, tlata tebyirin. Umbeɛd aqbayli-nni yebɣa ad t-iseqsi, ad s-yini acuɣer tlata tebyirin. Aqbayli-nni d-yettaɣen akken yeẓra belli aqbayli-nni ad t-id-iseqsi imi tlata tebyirin. Donc ihegga-d déjà la réponse. Yiwwas yewweḍ, yenna-as, awi-d kan trois bières. Yenna-as, i leɛnaya-k dɣa ass-agi ad k-id-seqsiɣ. Yenna-as, acu ad d-seqsiɣ? Yenna-as, amek tlata tebyirin, tlata tebyirin, ar mačči rebɛa, ar mačči xemsa. Yenna-as, ẓriɣ kečč d aqbayli, nekk d aqbayli. A ẓriɣ ay d-tiniḍ, ay aqbayli. Parce que nekk ẓriɣ d aqbayli. Kečč d aqbayli, nekk d aqbayli. Yenna-yas, bon, maɛlic, ini-yi-d tura acuɣer tlata tebyirin i tettawiḍ. Ar mačči snat, acuɣer mačči rebɛa, acu? Aqbayli-nni ur yezmir ara ad s-yini ttawiɣ tlata tebyirin, d ayen umi zemreɣ. La fierté n uqbayli. Ah, xas ur yesɛi ara yesɛa. Xas ur yezmir ara yezmer. Xas ur yeɣra ara yeɣra. Xas ur iṣeḥḥa ara iṣeḥḥa. Aqbayli, nekk d aqbayli. Iba ttawiɣ tlata tebyirin, yiwet ttesseɣ-tt nekkini. Yiwet ttesseɣ-tt i lxaṭer n umeddakel-iw yellan i Fransa. Yiwet ttesseɣ-tt i lxaṭer n umeddakel-iw yellan i lḥebs. Ça va? Ah, yenna-as, ihi tefra. Mi d aqbayli. Ruḥ, ruḥ ya zzman, ay yiwwas kan. Win akken i d-yettawin tlata tebyirin, yesɛa kan lḥeqq swayes ad d-yawi snat. Ayen a gma ara tegreḍ iman-ik i tqerract? Yenna-yak-d acuɣer tlata, ini-as a weddi wagi d ccɣel-iw, ini-as d aya umi zemreɣ, ulac deg-s. Ameɛna d aqbayli, i uqbayli, mulac ad yeḍs fell-as. Ma ini-as d aya umi zemreɣ ad yettaḍsa fell-as. Ad s-yini ur ttruḥ ara akk ar lbarag ad taɣeḍ akk. Il va l'humilier. D aqbayli. Maɛlic. I umbeɛd, yesɛa kan lḥeqq n snat tebyirin. Yeɛweq amek ara yexdem. Ar uqbayli-nni diɣ ara iruḥ. Netta comme d aqbayli, ṣafi yeẓra amek ara s-irripundi. Yewweḍ. Ini-as awi-d kan snat tebyirin. Ha! Aqbayli-nni yenṭeq-d. Ah, ini-as ihi ça s'arrose. Nniɣ-as acuɣer s ṣṣarj? Amek tettawiḍ tlata, tura tettawiḍ snat? Yusa-d umeddakel-ik i Fransa? Yenna-yas wellah ma yusa-d. Yeffeɣ-d umeddakel-ik i lḥebs? Yenna-yas wellah ma yeffeɣ-d. Yenna-yas acuɣer ihi snat tebyirin ad tawiḍ? Yenna-yas d nekk i s-yeṭṭaxren i lbira. A d aqbayli.